Sgu ikke. Hvor skal vi hen? Vi skal derop, tror jeg. Vi skal på Mist Trails. Gold teeth and the curse for this town. Hvor er det lavet med? You're all in my mouth. Nå. Only I don't know how they got out here. Turn me back. Okay, nu behøver du ikke ignorere mig mere. I was when we met. Lidt længere. Ja. Det var rigtig godt. And if you turn to me like a girl takes to the wind, I'd jump from my trees and die and dance like a king in the ice. So the rest of our lives were dead well. You swing when you notice the stripes. Er det ikke også skræmmende at tænke på, at man bare kan gå ud lige der, altså bare dø? Jo. The dirt in your thrive. Hope it's right when you die. Old and bony. Dawn breaks like a bolt through the hall. Never should have called, but my head's to the wall and I'm lonely. And if you turn to me like girl takes to the wind, I'd have jumped from my trees and died and dance like a king in the ice. So as the rest of our lives were dead. Er det ikke meget tæt på mig? Godspeed, all the beggars at dawn. May they all cut their thumbs and bleed into their bums till they melt away. I'm looking in on the good life I might do never find without a trust, the flaming fields and I'm too dumb to refine. And if you turn to me like I'd dance like a queen of the ice, so as the rest of our lives were fed well. Poetry is no place for a heart that's a whore. Nå, den her. Ja. Den er fed. Ja. Den er det her meget Yosemite vibe. Strong, but I feel old and tired. Overfired. And I've been poked and scoped. It's all smoke. There's no more fire. Only desire for you wherever you are. For you wherever you are. Oh, you say my time here has been some sort of joke, that I've been messing around, some sort of incubating period. But when I really come around, I'm cracking out. And you have no idea how it feels to be all. Jeg føler lidt, at jeg er den til højre. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Nå, det er jeg glad. Jeg var fordi den gik forrest. Jeg følte den var sådan... Den var lidt mere determined. Ja. And you have no idea how it feels to be on your own, in your own home.
bare deroppe, ikke, Drut? Yep. Men det er også mest varmt, når man er i solen. Det må man sige. Vi skal til Mirror Lake. Om på den side. Har jeg lige Oreos i munden. And the mother of gloom in your bedroom, standing over your head with a hand in your head, with a hand in your head. I will not pretend, I will not put on a smile. Skal jeg sige noget nu? Ja. Vi er simpelthen nået frem til den store Mirror Lake. Så var I helt udtaget. Ja. Klimaforandringer, venner. I will not say I'm alright for you when all I wanted was to be good, to do everything and true, to do everything and true. Oh, I wish I was born again, Det var rundtossende. so I could learn how to stand. Squeak. Altså, Clara har set en sortbjørn. Jeg har hørt en sortbjørn. Jeg ved desværre ikke at se den, inden den løb væk. Men altså, nu har vi valgt at gå videre, selvom man måske stadigvæk er i området. Der er i hvert fald andre, der også har set den. Med bjørneunger. Med bjørneunger. Ja. Ja, så man skal lige være lidt forsigtig, så ikke man pisser en mor af. Det var øv. Den burde nok være dernede. Ja. Ja. For myself, like those guys with guitars I've been watching in bars who've been stamping their Yeah. Wow, that's big. Yeah. That looks like poop. Bear poop to me. feet to a different beat, to a different beat, to a different beat. I will not pretend, I will not put on a smile, I will not say I'm alright for you when all I wanted was to be good, to do everything and true, to do everything and true. You bloody motherfucking asshole. Are you bloody motherfucking asshole? Are you bloody motherfucking asshole? Der er simpelthen Halloween her i Groveland. Så alle går rundt og laver trick or treat til de forskellige butikker og sådan noget. Og der er haunted house. Are you bloody motherfucking asshole? Are you bloody motherfucking asshole? Are you bloody? I will not pretend, I will not put on a smile, I will not say I'm alright for you, for you wherever you are, for you wherever you are, for you wherever you are. Nået til den sidste tur. Oh yes. Jeg tror, jeg skal have min klæder på. Ja. Fordi det er 0 grader. Det er 0 grader. 34 Fahrenheit. Det tror vi er cirka 0 grader. Det lukker i dag kl. 18. Ja, så vi går lige op og sætter et aftryk. Ja. Og den siger, den tager hvad? 2,5 timer? Ja, Cirka at gå. så 4 timer. Så vi regner med 4 timer. Og skal vi have parmesanfritter. Intet mindre kan gøre det. Nej. Ruten siger, den der vej. Ud og ind. Okay. Let's go! Let's go. Ja. Simpelthen sne. Hvad siger du til det? Det er dejligt. Det er friskt. Du glæder dig til at komme hjem? Jeg glæder mig til parmesanfritter og til et bad med shampoo og balsam. Ja, det glæder jeg mig til. Men lige nu så hygger vi. Det må man fandme sige. Ja.
Jeg skal have min jakke af. Ja. Fuck, luften virker tynd. Er det her det flotteste sted, du nogensinde har set? Det er sgu tæt på. Jeg ved ikke, jeg kan simpelthen ikke komme på noget andet, der slår det. Nej. Hvad synes du træet er? Hvad synes du træet er? Hvad mener du? Hey! Alle dyr i en radius af 5 kilometer, der er skræmt væk. Yes, I would. If I could, I surely would. Du bliver bare jænket. Skal vi vinke farvel til kameraet? Til kameraet? Jeg tænkte, jeg skulle vinke farvel til naturen. Det kan du også gøre. Bye bye.